It reminded A of B. 今回のフレーズは A に B を思い出させるという形で曲や写真、匂いなどをきっかけに自然に使える表現です。単なる思い出したよりも連想や感情の動きを伝えられるのがポイントです。この動画では基本の使い方から応用表現までわかりやすく解説します。流れは6ステップ。まずはよく使う場面をチェックして、次に文法や構造を確認。さらにどんな言葉が入るのかや間違いやすいポイントも整理します。そして最後は今すぐ使える表現30選をまとめて紹介します。まずは音楽についての会話。A さんが This song reminds me of summer. この曲夏を思い出すと言うと B さんは Yeah, it's so nostalgic. ほんと懐かしいねと返しています。歌や音楽はこのフレーズと相性がとても良いです。続いて思い出話の会話。A さんが That photo reminds me of our trip. この写真旅行を思い出すねと言うと B さんは Paris was amazing. パリは最高だったねと盛り上がっています。思い出話の定番フレーズです。続いて匂いについての会話。A さんが The smell of curry reminds me of my grandma's house. カレーの匂いでおばあちゃんの家を思い出すと言うと B さんは That's such a warm memory. 思い出だねと返しています。五感がトリガーになって記憶を思い出すときにも使えます。文の型を見てみましょう。It, remind, A, of, B。ここで It はトリガーとなり、きっかけになるものや出来事を指します。A は思い出す対象の人、Me, You, Him, Her などの代名詞がよく入ります。of は連想の対象を導く前置詞、そして of B、これが思い出される内容が入る部分です。時制も見てみましょう。現在形。This song reminds me of you. この曲、君を思い出す。過去形。That reminded me of my school days. それで学生時代を思い出した。進行形。This is reminding me of summer right now. 今、まさに夏を思い出してる。完了形。It has always reminded me of my family. と家族を思い出させてきた。未来形。That will remind me of today forever. それは今日を永遠に思い出させるだろう。通常通りの英文法で使いたい時制に合わせて変化させるだけで OK です。B の部分には様々な表現が入ります。映画や歌などのもの、人の笑い方や仕草、過去の出来事、さらには優しさの大切さといった抽象的なことまで、つまり心に残っていることなら何でも思い出させることができます。リメンバーとどう違うの？リメンバーは自分から思い出すこと。リマインドは外からのきっかけで思い出すこと。リメンバーは内側から、リマインドは外側から、このように使い分けてみてください。最後に重要なポイントです。出来事や場面そのものを思い出すときは、of の後ろに when, where, how などの疑問施設を持ってきます。例文を見てみましょう。It reminded me of when we first met. 初めて会った時を思い出した。It reminds me of how she used to laugh. 彼女の笑い方を思い出す。このように〇〇した時、〇〇した場所、〇〇の仕方をひとまとまりで名詞として of の後ろに入れます。間違いやすい形として挙げられるのが It reminded me when we first met。of がない場合は私たちが初めて会った時に私に思い出させたという意味になり、本来の何々を思い出したという意味とはずれてしまいます。That smell reminds her of home. This story reminded them of childhood. That would remind anyone of their school days. This can remind you of the importance of health.
It didn't remind me of anything. It reminds me of when I first met you. It reminded me of what she said. This song reminds me of last summer more than any other. This picture reminds me of my childhood. That smell reminds me of my grandma's house. It reminds me of you. This song reminds me of our trip. That reminded me of my mistake. The movie reminds me of high school. That place reminds me of New York. The story reminded me of my teacher. The smell reminds me of summer festivals. It reminds me of our first date. That reminded me of an old friend. This always reminds me of Christmas. Your voice reminds me of my mom. This song reminded me of my ex. That book reminds me of another author. The smell reminded me of home cooking. It reminded me of something funny. The festival reminds me of my hometown. That reminded me of an important lesson. This movie always reminds me of my father. That song reminded me of my best friend. The smell of rain reminds me of summer. This place reminds me of my childhood home. That reminded me of my promise. This photo reminds me of last summer. It reminded me of what you said. That reminded me of a dream I had. This song reminds me of when I was young. It reminds me of the old days. That always reminds me of you. You don't improve your English just by learning more and more. Your conversation skills take off when you can instantly pull the right phrase out and use it. On this channel, we post focused lessons, one phrase per video. We break down how to use each phrase in real-life situations and share tips for sounding more natural like a native speaker. If you want to turn your English from what you know into what you can use, make sure to subscribe and level up your speaking skills with us.